Bonjour mes amis, karakôry anareo, vaovao anareo, maresaka anareo. Mikasiky fitsaram-bahoaka ravako aby nagnano pub zany moaly. Misy tahitako commentaire, respecteko ary accepteko point de vue nareo. Nanaovako vidéo ty, c'est juste mon avis personnel, akara zegny. Za ry havako ambarako anareo zegny, za tsy d'accord amin'ny fitsaram-bahoaka. Ekeko, tsapako, marary, tegna marary. Marary zegny atsika zegny, amy raha mahazo havatsika, mahazo namatsika, mahazo. Za tiako fa nisy havagna vonen'olo e. Azonareo zegny, maro raha mahazo atsika amindreo dahalo aby, dahalo saigny. J'espère kendriky de fa roy telo igny marigny nagnano raha tsy nanjary, namono magnangy mavesatra igny. J'espère. Parce que des fois atsika zegny misy raha tsahotsahon-draha, fa j'espère. Engany mba ro marigny zegny namono magnangy mavesatra igny zegny. Ke raha ambarako anareo zegny, somary kasikasiky eo kajo, miasa fô mariny vakansy mangataka amy Zagnahary. Bon, ke raha tiako volagny zegny, za zegny tsy pour satria nagnino? Criminel ro magnano raha igny, criminel. Atsika koa magnano criminel karaha ro fa biby saigny, atsika koa magnano biby saigny. Tsapako amitsika Madagasikara ndraikindraiky justice zegny tsy hay fanamboaragna firy, na hoe mahazo liberté olo aby regny, liberté provisoire, na vôsotro, ro iôfo vôsotro, na ro iôfo libre, na ro iôfo misesy tany, maro feke, rapoisy zegny, ekeko. Fariavako aby, conscience tsika magnano zy tranquille, atsika olo normal amy jerintsika. Aminaka ro magnano criminalité igny koa aminaka fa tsy normal amy saigndreo e, fa psychopathe regny. Anao koa normal andeha motrika kibon'olo zegny, hagnaboaka tsaiky ao. Zegny fa psychopathe, pire de pire. Atsika amizay mandeha, atsika zegny olo normal saigny. Conscience tsika tranquille magnarakarah regny, tranquille. Nantena amiza vidéo fo tsy tafy za jusqu'à amy farany, magnisy. Tsy tafy za jusqu'à amy farany. Raha karaha zegny. Za ambarako anareo jusqu'aujourd'hui, tsara dignako misy vazaha nampandehandreo dia vity Tanosy to baka amy ville taty nandeha jusqu'à niroagna ta la plage, asa tambatoloaka izay tsy haiko, asa madiro kely. Jusqu'aujourd'hui fô nakamarary amizegny. Za tamizegny agnatin'ny train, baka nagnano jardinage za ndeha hody à Paris. Za nandeha tam banlieue tagny dans le 78. Île-de-France edy zegny edy e. Za anzegny nandeha Paris, za agnatin'ny train, za nata vidéo ranomaso latsaka, mira naty havagna, alors que olo tsy haiko feky rô. Zegny, ro vazaha roy nampandehandreo vity igny, ro bako niroandreo velogno, nisy sasa telo ro niaraka gasy araiky, narary foko. Haiko ro izy io nataondreo nagnano trafic d'organe zay baka zegny. Trafic d'organe zay tsika trafic d'enfant haitsika fa famonoagna olo déjà zay. Azonareo, za zegny tsy haiko karakory ataony fô nareo ry havako aby. Anareo zao mivolagna tsara nisy havagna maty, tsy possible, misy tsara bekiny. Misy havagna maty, maro feky raha mahazo amindreo dahalo aby. Marary foko, sérieux. Na za ty mpangalatra tatra, popopohigny be maratra regny, fô naka marary. Sambatra nareo, ozy aminareo zay sambatra nareo. Managna fô karaha io, sambatra. Za malaky mahinakinika baka io aminakay, atsika zegny manjary jery biby karaha ro io zegny mahagaga zaho. Conscience nareo zao tranquille. Ohatra zay, ty fa nisy exemple araiky. Fa ela ary tantara marigny izy ty. Ro tsika roe zay misôma amy lakoro. Misôma amy lakoro io, araiky igny troboiny kakazo masony araiky, ro niady, maso ty miporaporalio gila tsaiky ty. Naviko araiky,
Mamantsaika igny baka ka nalainy koa vigny nitrobony masony araiky teo koa. Samby gila rô tsaika aby ty. En tant que reny zegny, anao masaky mandeha mitroboky maso fa tô zanakanao gila maso nazony araiky igny. Raha karaha conscience tranquille. Aleo rô samby gila. Azonarô? Raha karakaraha zegny. Antena nzay manjary criminel koa karaha rô olo aby. Ialako tsigny ravako aby. Eko, maro olo au contre amin'ny volagnanakahy zay. Fa mamono olo tsy magnampody fahinanan'olo loso igny. Zay farambarako. Mamono olo tsy magnampody fahinanan'olo loso igny. Zay. Fa narô maro contre ito. Aza magnasafo fa accepter point de vue narô. Fa izy koa ohatra fa tsy fagnaja. Soit anao bloqué, soit anao masqué koa. Azegny. Fa izy ndray koa point de vue normal. Anarô tsy magneky, accepter, respecter parce que loatsika io samby amisafidiny. Jeritsika zegny tsy mitovy. Zay ravako aby fa naka conclusion naka za tsy poro. À 100% za tsy poro fitsaram-bahoaka peu importe raha mandalo. Marare, olombelogno antena matsapa, ratsy raha ataondreo dahalo aby. Fa za tsy poro fitsaram-bahoaka. Fôtô karaha olo fa fa tsisy lalagna koa darietra igny. Ino ma volagna? Fa midarietra feky zay adalagna zegny amin'ny pays karaha io aminakahy. Fa midarietra. Fa tsisy fameha en fait. Olagna anao zanako igny, olo vadiko igny koa raha mandeha maolagna zanakanao ohatra ataoko exemple baka. Fa petrako eto koragna. Raha ohatra hoe zany vadinao le vehivavy bevoka na hoe zanakanao le vehivavy bevoka ka tratranao io le olona tsy mitovy amin'ny hoe réaction-nao momba le resaka vidéo nalaza be le nandovo bantelo iny zany. Raha ohatra kosa zany le izy hoe normalement zany eny tsy mety zany raha tokony hoe lalàna sy ny any zavatra zany tsy mety zany eny mamono olona eny. Fa raha ohatra kosa hoe tena hery zalàna no ny zavatra hoe namono vehivavy bevoka tamin'ny fomba bibina sy ny ana zany, raha tena hoe izy tokoa tena vovoapofon'le olona tokoa fa tsy hoe tonjomolotra na endrikendrika tena sanina bavy zany. Raha ohatra hoe enao zany vadinao le vehivavy bevoka na hoe zanakanao le vehivavy bevoka ka tratranao io le olona tsy mitovy amin'ny hoe réaction-nao tena azo lazaina hoe mentsika ka raha ohatra hoe tena mpamono olona zany izy. Fa ohatra hoe sendra tsy manana ndray hoe endrika ndray iny ndray hoe iny le zay le tsy maintsy idiran'ny fitsarana amin'izy hoe tena hoe enao mana ve ny nanao an'ilisa tsy enao. Ka io koa zany le olona zany amin'izao mety tsy akoa na olona hoe mpamirina heloka mety efa tsatsy izy de tany izy de aveo izy mivoaka hoe tapitra ny saziny na hoe tafavoaka amin'tsay izy de hitan'le olona de leo le olona de leo faranan'le olona momba anazy zay le izy misy ka ohatran'izany le izy de normal réaction-n'le olona raha tery ohatran'izay satria hoe iny ve namono ihany de mbola iny izy mandendeha any de aleo fitiana koa momba anazy. De zay le izy matsapy ny situation zay raha tena hoe zalahy marina de mangalana hoe place amin'le olona concerné, place-n'le fianakaviana nanaovany ohatra hoe tena marina nanaovany olona io erisetra sy zavatra tsy marina. Tsika moa zany tsy any amin'le tanàna de tsy fantatsika moa zany tena zavaniseho satria tsika koa alavitra tsy haintsika hoe aiza le tanàna ya Antsirabe moa zany ambanivohitra any tsika tsy sur place daholo de tsy fantatsika hoe ina moa zany le tena fandehany fa zareo ihany mafantsany izy. Raha matoa zao manana povo tena ry zalahy marina de ary matoa vehivavy raha matoa manao an'iny raha mahita tsika raha matoa fa misy taona ihany iny mety misy raison probable mihitsiny. Raha hoe lehilahy izy lehilahy moa zany amin'ny fova matoa raha matoa zany vitsy ihany raha matoa mahasamanao ohatran'io fa matoa izy mety manana raison izy zay.